Tervitus, olen Rait Puust ja selles videos ma jätkan silla viadukti modelleerimist või täpsemalt öeldes siis informatsiooni ülekandmise näitega. Nüüd kui ma aga ikkagi sooviksin praegusel hetkel IFC-sse seda vaikimisi InfraWorksist tulnud mudelit eksportida, siis ma peaksin lähtuma teissugusest töövoolust ja enne kõike siis category mapping tähenduses. Seega ma loon uue projekti ja teen mõningad asju täpselt samamoodi, aga väikeste erisustega. Panen olemasoleva hetkel kinni, salvestan. Autodesk Revit tarkvaras salvestatakse projekte RVT failiaiendina, mitte siis template file, mida me kasutame uue projekti loomise juures, aga just RVT. Panen ka nimetuse, ehitate D ja Bridge Components lihtsalt eristada, et see on mul tehtud nii-öelda silla komponentidest. Seejärel save. Olen tagasi töölaual ja klikin uuesti Models ja New. Kasutan taas Structural Template, Project ja OK. Liigun taas ribapaanile Add-ins, võtan Category Mapping ja nüüd annan nendele komponentidele siis teise tüübi silla plaadile ja ka ülejäänutele. Annan selles näites kõikidele Generic Models kategooria. Tõsi, ma võiksin anda ka mõnele komponendile siin võibolla täpsema või sellise klassikalisema esituse, mida tüüpiliselt kasutatakse, kui Revit tarkvara kasutatakse silla modelleerimisel. No näiteks Abutment võibolla võiks selle siduda ka sisuliselt Walls grupiga, aga hetkel jään ka selle juures Generic Models juurde, et see oleks lihtsalt küll teise grupi nimetuse andmine, aga ta ei ava meile neid parameetrid seal, nii et mitte siis selles mõttes valesti eeldada. Aga see nimekiri on hetkel siin siis see klassikaline Reviti komponentide nimekiri. Samas tuleb rõhutada, et niipea kui ma kasutan täpselt sama kategooriat, siis on mul ka jällegi vähem vabadust näiteks mingi spetsiifiline komponentide grupp peita või visuaalselt stiili muuta. Seega jään Generic Models juurde, klikin seejärel OK ja nüüd teostan uuesti importi. Import, valin taas selle sama faili, ehitate d.imx ja open. Visuaalis ma tegelikult näen täpselt samasugust silda, jällegi vaatan seda 3D-s ja selles mõttes vahet ei saa olla. Jällegi ma eemaldan siit selle osa, unpin ja delete klap ning seejärel keskendun siin juba silla põhiosale. Ma saan ka muuta siin visuaalset stiili, klikkides siin väikestel nupukestel, visual style ja näiteks shaded ja ikka pöörata siis mudelit erinevate vaatenurkade alla, et näha, et siin on tõesti ka kõik need põhikomponendid olemas ja ka valitavad, mida me nägime InfraWorks tarkvaras. Kui ma nüüd siin klikin ühel komponentidest, siis ma näen, et see kuulub Generic Models alla. Seega ma peaksin saama nüüd ka vaikimisi seadetega eksportida seda IFC-sse. Võtan File, Export, IFC, võtan Browse ja annan jällegi sellele täpsema nimetuse, näiteks seekord Generic Components, Save, kontrollin ka seadistust, IFC4 sobib, Additional Content, Property Set jääb sisse, see jääb nii, panen OK ja seejärel Export. Kui Export on teostatud, võtan taas lahti Trimble Connect, ma eemaldan eelmise IFC faili, parem klõps ja remove file ja lisan uue add file ning nüüd generic components open ja vaatan seda view ja nüüd ma näen, et just kui kõik komponendid on üle tulnud. Samas, kui ma nüüd vaatan silla alla, siis just kui sillad alasid mul siin ei ole. Seega endiselt ei ole meil probleem lahendatud ja alati tuleb see kvaliteedi kontroll siis läbi viia selleks, et tagada informatsiooni korrektne jagamine. Ja siin võib olla mitu asjaolu, miks nüüd mingit komponent endiselt ei näidata. See võib sõltuda sellest, et konkreetne tarkvara ei toeta näiteks kindlat IFC formaati, antud juhul on see IFC4, või siis on endiselt jäänud ka Revit tarkvaras midagi kahe silma vahele. Kui ma vaatan Revitis neid sillad alasid, pööran siin mudelit ja klikin ühel neist, siis siin on asi just kui kõik korrektne, generic models. Mis ma saan teha, on esmalt kontrollida, kas antud tarkvarade kombinatsiooni vahel töötab IFC 2.3 paremini. Seega võtan File, Export, IFC, annan nimetuse, näiteks
2.3 on siis IFC formaat, panen save, modify setup ja võtan siit coordination view, property sets on valitud, klikin OK ja eksportin. Peale eksporti lähen taas Trimble Connect tarkvarasse, võtan siit sammu tagasi, eemaldan eelneva ja lisan uue. See kord siis juba 2.3 generic components open ja vaatan view pealt vaates, just kui nagu midagi muutunud ei ole. Kui ma zoomin, siis nüüd ma panen tähele, et tegelikult on ka ülejäänud komponendid olemas. Ka silla plaat, alusplaat oli puudu enne, olid ainult need ülemised plaadid. Nii et siit me saame väga lihtsa kokkuvõtte teha, et alati tuleb kontrollida, milliseid formaate me kasutame ja tegelikult üldjuhul alati on see ette kirjutatud, millist IFC formaati tuleks kasutada mingi projekti juures, et tagada siis ka tarkvarade vaheline ühilduvus. Aga see ei tähenda, et mõnes teises tarkvaras see IFC 4 ei võiks töötada. Või siis näiteks värskendatakse seda omadust või tuge järgnevates tarkvara versioonides. Näiteks, kui ma kasutan IFC vaatamiseks Magnet Explorer tarkvara, mis on mõeldud enne kõike infravaltkonna jaoks, kus siis saab kombineerida nii Land XML-e kui ka IFC-ed ja võtan siin selle sama IFC faili teostatuna IFC 4-na IFC 4 Generic Components Open, seejärel OK, siis siin variandis on mul tegelikult kõik komponendid näha ka IFC 4 formaadina. Aga veel kord, alati tuleb siis fikseerida see IFC formaat selleks, et oleks tagatud võimalikult optimaalne töövool ja ka üldjuhul on siis fikseeritud need tarkvarad, mida soovitakse kasutada. Nüüd kui ma peaksin soovima aga üle kirjutada mingi komponendi IFC klass, siis juhul kui need komponendid on siin nüüd üldtunnustatud Revit'i komponendid, milleks on ka see Generic Models, siis on mul võimalik öelda teine IFC klass ka nendele üldistele komponentidele, et need oleks lihtsam eristada või filtreerida ka selles IFC-s.